hmasan Papa Nunu Official YouTube channel lo thlirtuhai popo in rengin chibai ka buk cheu. Vawizan ka zuk inlangna kher hi thil thar lawmum tak el hril nuomna leiin ka hung inlang a nih a. A bik takin Independent Church of India Sub Headquarter Muolhoi Christian Ṭhalai Pawlhai chun Lalpa ka hung hnai e ti hla hi music video album siem dingin nasa takin hma a lak a. Chu taka chun shooting hai neiin hla hai khawm, recording hai khawm iengkim zo fel a ni ta. Amiruokchu Manipur tienga ei unauhai harsatna leiin release hang thaw el kha harsatna tam tak a lo um ve leiin sunzawm thei ta loin a um a. Tukum September beiruol a zan tawpna tak September ni 21 zan beiruol hlim le lawm taka ṭumṭiek thingpui ruoihai hmangin ṭumṭiek a nih a. Chu zo chun release program siem ni sien tia ṭhalai pawlin program an lo induong chu Pathien ṭhuoina zarin hei release thei dingin a hung um ta. Vawizan beiruol inkhawm ṭina Reverend S Thanga Thiek, PS ICI, Assam Hills Presbytery chun Lalpa ka hung hnai e ti hla music video Muolhoi ICI Christian Ṭhalai Pawlhan thiem em ema an insak chu release-na nei a lo ni ta ti chu ei hung suklang ni sien la. A hlahai ruok hi chu ICI, Muolhoi ICI KTP YouTube channel-a khan mi tu el khawma lo en a, la subscribe nawhai khawm khan kha channel kha lo subscribe dingin ka hung ngen bawk cheu ni raw se. ICI, Muolhoi ICI KTP hin activities tam tak a nih a, chuonghai chu vawizan hin ei hril seng naw ding a na. Hun danga remchang huna ei la hril dinga ngai ta, activities hran hranhai, missionary tieng panga hma an lo lak danhai le hi local lia Presbytery sunga an hma lak danhai chu nakie tieng a rem dan ang peiin ei hung suklang lem ding ni raw se. Ka lawm e. Program ei hung ṭan ta ding ni sien. Hi tukum kum bul rorel khan ṭhalai pawl chun video shooting nei ni sien tiin a lo rel a. Chu chu hi lai ei um dan, conductor hai mawphurna hang um a. Chu chu zar pei chun recording hai niin, shooting June thla lai khan nei a nih a. Chu chu vawizan hin release thei dingin ei hang um. Pathien zar bawk a nih a, chuin a hmasan ni Pathien kuoma lawmthu um sien la. Hi hi ei, hi video siemna lawmthu hril lo thei lo a um chu Pu Mangngeisial le a nuhmei a nih a, an chunga nasa takin lawmthu vawizan hin ṭhalai pawlin lawmthu ei hril a. Hi a thlawn ang vangin man um ni sien an hang siem pek a. Chu khela nasa takin ei hang sukbuoi a. Hi recording hai ni sung chuin vawizan hin anni an lo um naw ni khawmin an chunga ṭhalai pawl chu nasa takin lawmthu ei hril a nih. Chun shooting neina dinga local church committee hai kuoma ngenna ei siem ang takin. Chun recording ei nei lai khan fak le dawn hai dam siem a ṭul a. Chu chu APS haiin inphal takin an mi lo hang welcome a. SSU hai chunga lawmthu ei hril bawk a nih. Chu bo chu lawmthu ei hril a, chun ṭhalaihai ei renga ei ṭhang tlangna zara vawizan result hmu thei a, hmu thei dinga ei hmu hi, ei inthuna zar a ni leiin, vawizana hi lai video a i lang naw tam tak an hmu a, a san chu kha zan khan lighting pang khawm kha mawphurna a hranin insiem um naw leiin lighting pang mawphurna ei hmu kha an inlang ta naw video. Chuleiin kan rengin kan ṭhang a, amiruokchu a video tak hin tlawmte kan inlang a nih ti chu nu le pahai in hriet pek dingin vawizan hin kan hang suklang ni sien. Chun hi po po mi thaw pektu le mi tlungtir theitu ei Pathien kuoma lawmthu kan hril bawk a nih. Tuhin APS in a release-na program hmang pek ta chu zoa light hai off-in, video hai in hmang a nih. Muolhoi Christian Ṭhalai Pawlin music video Lalpa ka hung hnai e ti hi hun sawt taka kan lo buotsai vawizan hin mi tin en thei dingin i zo fel an ta a. Chuleiin chun hi Lalpa ka hung hnai e ti music video hi entu le ngaithlatuhaiin Pathien malsawmna thar tawnga Isu Krista chu Lal a nih ti an Thlarau Thienghlim hmingin ka tlangzar a nih. Ṭawngṭai ei tih. Lalpa kan Pathien, Muolhoi Christian Ṭhalai Pawl kumkul rorelna music video buotsai la ti a an lo rel chu June thla bul lai khan shooting hai neiin thei tawp inzar sawt hmang hai a, a hmasa ni kuoma lawmthu kan hril che. Lalpa, ṭhalai pawl hai inpakna hla sak dinga an hun nei hai le an rawl mawi tak tak hai Lalpa, an hun seng hi i ropuizie suklang pek la, mi tin entuhai po poin Krista hmel an hmu a, i ropuizie nang Lal i nih ti an hriet chieng theina dingin